Jesa marita nguru ngana travelers no ngokorere gasiane ase pare iga ekogende university izo ya rugoroga iga indoche korutwa chagete tukakura nga yaye pare iga nembere indoche umusiko itoporo simbarati iyo ngotabanga pongesi enene sana ase gazi kwa imugete igoro ni morioka ugatome bira gitabi gasoe pare iga rinde bitokonye pare iga ekogende university ase ngencho concession yeye konyorere nyinge mono tokusinyo gweta na abana na intune chigari tokogendi one pare iga gutokere concession lakini mwana twasho tokoro ebintu bya jagire kokorekana iyo ndigiritinge para bonigero mwanyenyo kuruga lakini egento tatokogikirine gigekemo omusiko ito togusabanda poro simbarati etokutage tojichoso kusabe pare ku main campus Junction osabe ibakegeita origereri ngaki ebitamase binde mbira abantu barenge guika bakuruka abanda abayiga barabage barawa bakire iwaye ngeke kogera abantu abanda bagwa onyo musimeno kubutora magagana bosi tukubutora bwensi etutetokorora agikero montanya ariko bokonyore pare itutage tuna muntu asokoro borobore gaiga tige pare yakore kanisa ero sukubine genda tokoro sukubikabire gutira pakoro kiro muntu tigakuno oyo gokunore para tigarusugororo eridakore abere kan obuna bwo bogana tokota mugambi yongo gotebenga tigatokosabira tanda maya 2027 no turi magana naye kare binte biko cyaka birwa tebe tabano ngaine taya kore binte bikabona iga tik abiye tutagete na ba minto teba ko bwate skuru basiruguru mokore gento ke korroka na bana fuzira barabumba ko gete asega asegendere tebe muna bono ndoche yo minto omwe monsieur ole sitting oyore ke monyenye no yo minto ke babe mugaka na abantu bande mbale babere batatu bana barabo balega iga batangete nge para barabo batagete bintu bya para bikora birosi injege so gento ko saba tafatali nek abantu balega onye kumumanye de binte biganga para ego konyo mwana inchondo bwense egento kere kebe ko japara tekenya ko bage kurusi gororo para rorokane abantu tutore amaliba ya kunya goichora para ka jire kisigwe kinyora siki kominyoka elinde abantu nali bagweta sara achen ntobo sakonyora kibindu bindu asengenjo ya abantu kete babere batatu bakunya kwa bagotanga ngabarabo ko babwati kibesa intu tubwati kibesa tuensi tikatubwekana tobe uniform ye Chasa Marieta Chasa Zomari umo pastande na no murayinda ya Galilaya egento nda kwane bongesi ndangani mbiamo no simbarati sengeje pare koronyora ya tu chandire sigwe jipara lakini takete ko tebaiga ekara tu ajorira baraibu na ba MCA tigaba manyenga na magendo tutagete kurwa sibali lakini ekara to konyora mo MCA gotina gotebanga baratero sigo aita oyo ono next tawo jugo konyora magisi anos esenge chakera to achoro mu MCA tigama yenga na magendo tutagete ekera to konyora pa MCA bali imeno yo abandi bali siko bagota yanga paratero sigo uchi minisa batagete to esigo cheto nya injena gota ena tebanga omo esimi woito egetambo ko ira campus yaito gaiga abana bachi 20000 eto komigana ga boda to komigana abana to komigana eyo kwa mokiri getambo gregia woja gotokonya pare gare ekere ya gareire elinde abantu babe safe abokali obuye biasara bigendere biasara bibebia isenge jobono konyora etoko bwanga ekere to kogende chipikipiki etura tuo mumwana we school lakini kwa imo kiri getambo gregia nande bali babe gete bitango nga parete gare tuago sabiroche otene no senge chinga kichama ga nonyo kwa na chitaka tinna asa abantu babwate problem pare kagare na intu tuago tebinga bono nchote nene bali babwate amararamiko nga baite gare pare gare iwe elinde 2027 tomanyanga no mora yumuya esenge kwa tebete ga Kisii County konyera osere ke Chainenke bono Chainenke no wacha ke ko korosie pare yaro kaninga no bwato bongo sibuya tiganya sako konye asole tobasa ko bwakende gyonse na intu abantu bagaliraya toigure buya mono toko kupongeza uno murayo ito kotorora mabera pare toko migana na bana be school so ingo chiko kodra iga bali bagende toko pinga ngega pare te gareu ni otwa koire bongesi enene sano murai ai no bwate mandate enene yao incho otenene ga pare ye gareu amangana yer abantu bakole biasara kiro mutakole bintu ebinde bia tiganya sako konye no mona ko gitere asengejo wa torora mabera ase kikia Galilaya Chasa Marieta ngoro kwa Eric Mugaka eliriri obosabiki ngoro kunga wani mani eke maene pingo tebyo murayo ito simbarati ngambu ya mono ase ogokorega asingiya yarokanire igere ringuna bono kwa begete bira gitaga igenchere kwenda campus ndoche ngende pare ye kwenda campus yarokanire buya no muntu bono utenine kona ya campus gakoro muntu bake Junction ngogo tebinga mbuya mono lakini ebintu mbire twa machiko raiga bike
bia machirigo togechi nguna ntwa bana boda boda abantu aba bari abakepindo chenga bagochibasaririwe ebinto byabo na batari kubika burunge kuringana ngune kegwange ekemo gebwenete koba nintagete ng'ayo musike omwongwano ito Simba netaya tara yebieka origereria nguna bono abande mbare bagokana ng'amba tageti gotagora ebinto babegete para origereria birarusi gwororo egere pare igoke lakini togoteba ng'aba bari abataka batari koinyara batagorerigu bari bakoinyara ng'amba akunu barugento geke ekitike kitu kidogo twagekanire iko tutagete gento gekorwe kene no bwasioku negente nabande mbare barure gento ngunekyo tutatageti tutaite kebe kene no bwasioku na kire gento kerrokane burunge kuringana no mupangirio owo omugambi Simba Arati obwate gento kende nguna narora omwano ito gaiga nguna murefu Mr. Murefu kebabe enarate nene gari no mutaro orio ye gotiche tari nero tindegete chi kwerendense chibibanse iko naranga akani abantu bari nabande bamachikorete seginke iko lakini naranga batigiroro batumire bachire gotagoranga iyo ntagete iko twatagete eparero sikonye no mutaro bwa kwe uniform korumoino paka mate tario mosike Murefu akwendo isaransa ali sebira kitabiko kora no isaransite nanda no akobakani ngamba akore gasi ntu anya kumanyanga Murefu nare subabaisa asayo asegunayo iyo totageta asayo nyaka kwa sitiga ku permanent nanda ro sigwenjerere ngiya kero monta akoko tari kero monta akaswe kumuna kamaega nga egento nguneke oya agotigu oya rosa ligu oya tagorigu yaya tiganya biko tagoro byonsi